Amaharo. Amaharo Bujumbura. It's okay. I say in Kiswahili, nawapenda. Amen. Amen. Did you enjoy the wonderful singing and worship tonight? Amen. How many of you were here yesterday? Raise your hand. Wow. How many of you are here for the first time today? Aha. Welcome. I'm so glad you're here. Now raise your hand if you're expecting a miracle today. Amen. Amen. The psalmist said, bless the Lord, O my soul, and forget not all of his benefits. He forgives all your sin, and he heals all of your diseases. If you believe that, Bujumbura, say amen. Hallelujah. Amen. As I preach from the Word of God tonight, attach your faith to this Word. There's healing in this Word. There's power in this Word. There is truth in this Word. And Jesus said, if you know the truth, the truth shall set you free. If you believe that, Bujumbura, put your hands together and give God praise in this place. Hallelujah. Amen. Let us hear from the word of the Lord. As we read from the Gospel of John, Iyo tugiye gusoma mu butumwa bwa Yesu Kristo nkuko bwanditswe na Yohana, dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nkuko bwanditswe na Yohana igice ca 4 turahera ku murongo wa 5 turashishikara gushika ku murongo wa 30. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nuko ashika ku gisagara cy'i Samariya cyitwa Sukara, hafi y'umusozi Yakobo yahaye Yosefu umuhungu wiwe, kandi aho hari iriba rya Yakobo. Yesu aruhishijwe n'urugendo apfa kwicara kw'iriba, hari nk'isaha 6. Haza umugore w'umusamariyakazi kuvoma. Yesu aramubwira ati, numpa utwo kunywa, kuko abigishwa biwe bari bagiye mu gisagara kugura indya. Uno musamariyakazi aramubaza ati, wewe uri umuyuda none usaba amazi ute jewe ndi umusamariyakazi? Ni kuko abayuda n'abasamariya banenana. Yesu aramwishura ati, iyo uba waruzi ugusavye ngo mputwo kunywa uwo ariwe, nawe ubu musavye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Wa mugore aramwishura ati, mwami, ko ataco kuvomesha ufise,
kandi iriba rikaba ari rirerire. None ayo mazi y'ubugingo uyakura hehe? Mbega uruta sogokuruza wacu Yakobo yaduhaye iriba, yanywa amazi yaryo ubwiwe n'abana biwe n'amasho yiwe. Yesu aramwishura ati, unywa kuri ayo mazi wese azosubira kugira inyota, ariko unywa amazi nzomuha ntazoba kigira inyota namba gushitsa ibihe byose. Ariko amazi nzomuha azohinduka muri we imbizi y'amazi yiburuka, azana ubugingo budashira. Uwo mugore aramubwira ati, mwami, mpa rero ayo mazi sinzogira inyota, kandi sinzogaruke kuvoma ino hose. Yesu aramubwira ati, genda uhamagara umugabo wawe uheze ugaruke ino. Uwo mugore aramwishura ati, nta mugabo mfise. Yesu aramubwira ati, uvuze ukuri kuvuze ngo nta mugabo ufise, kuko wari ufise abagabo batanu, kandi n'uwo ufise ubu si umugabo wawe. Ivyo uvuze ni ukuri. Uno mugore aramubwira ati, mwami, ndabona ko uri umuntu avugishwa n'Imana. Basogokuruza bacu basengera kuri uyu musozi, ariko mweho muvuga ngo i Yerusalemu niho hantu hakwiye gusengerwa. Yesu aramubwira ati, nyizera wa mukenyezi, igihe kija kuza si kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu muzosengera data. Mwebwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi, kuko agakiza gaturuka ku Bayuda. Ariko igihe kiza kandi kirashitse, niho abasenga bukuri bazosengera data mu mpwemu no mukuri, kuko data arondera abamusenga bameze batyo. Imana ni mpwemu, kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mukuri. Nyamugore aramubwira ati, ndazi ko Mesiya azoza yitwa Kristo. Uwo ahazozira niwe azoduserurira byose. Yesu aramubwira ati, ni jewe nyene turiko turavugana. Buno abigishwa biwe barashika, batangazwa nuko avugana n'umugore. Ariko nta wavuze ati, urondera iki, canke ngo muvuganira nawe iki. Maze uno mugore asiga umubindi wiwe aho nyene, asubira mu gisagara abwira abantu ati, nimuze murabe umuntu ambariye ivyo nakoze vyose, nambariwe Kristo. Bava mu gisagara ngo bamusanganire iyari. May God bless the reading of His word. Imana ihezagire ijambo ryayo tumaze gusoma. Bujumbura. Ewe Bujumbura. My wife and I came a long way to come to Burundi. Jewe n'umukenyezi wanje twafashe urugendo rurerure cyane kugira ngo tuze hano Burundi. From Cincinnati, Ohio, kuva mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, leta ya Ohio, to Atlanta, Georgia, turaca mu kindi gihugu cyitwa Georgia, to Johannesburg, South Africa, hanyuma indege ducana Johannesburg mu gihugu cya Afrika y'Epfo, to Dar es Salaam, Tanzania, hanyuma tuva muri Afrika y'Epfo tuji Dar es Salaam muri Tanzania, to Kigoma, Tanzania, tuvuye Dar es Salaam tuji Kigoma muri Tanzania, to Kibondo, Tanzania, dushishikarira ikibando muri Tanzania, and finally we are here in Bujumbura. Nona maherezo turi hano I Bujumbura. We came a long way. Murumva ko twafashe urugendo rurerure. Do you know why we came all of this way? Mbega muzi impamvu twagize urwo rugendo rwose? For you. Kubera mwebwe. For you, kubera and you, and you, na mwebwe. And you way out there. Na mwebwe hari inyuma. Wherever you are. Aho buri hose. If you could hear my voice. Nimba ushobora kumva ijwi ryanje. We came a long way to see you. Twageze urugendo rurerure cyane ngo tukubone. But let me tell you about someone who came even further than we did. Ariko reka ndakubwire uwafashe urugendo kera imbere yacu. His name is Jesus. Izina ryiwe ni Yesu. He came from heaven to earth. Yavuye mu ijuru amanuka mu isi.
From the earth, he went to the cross. ari avuye ku isi agenda ku musaraba. He gave his life on the cross of Calvary Ku musaraba w'i Karuvari ahatanga ubugingo bwiwe to purchase your salvation, kugira ngo uronke agakiza, to purchase your healing, kugira ngo atange ikiguzi ubone gukira to indwara, give you a future and a hope. kugira ngo aguhe kazoza karimo ivyizigiro. And he bled and he died. Yemeye amaraso yiwe araseseka But arapfa, glory to God, kandi Imana ishimwe on the third day he rose from the umunsi dead ugira gatatu yarazutse ava mu mva, to give you victory kugira ngo iyo ntsinzi over uyironke, sin and death. uronke intsinzi ku cyaha no ku rupfu. If you believe that, Bujumbura, Yewe Bujumbura nimba ivyo lift vyizera, up your voices and let heaven hear you. tuzi ijwi n'ijuru ryumve ko ushimye Yesu. Amen. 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 Woo! Aha. But Jesus did more than that. Ariko Yesu yakoze ibiruta ivyo. This is what Jesus said. Umva ico Yesu yavuze. He said, the Son of Man has come Yavuze ngo umwana w'umuntu yaraje to seek and save the lost. kugira ngo arondere kandi akize icyari cyarazimiye. Can you say amen? Muvuge muti amen. And in this wonderful story that was read for you, Hanyuma rero muri iyi nkuru nziza cyane tumaze kubasomera, you can see that Jesus loves you so much aha muratahura ingene Yesu abakunda cyane, that he's willing to step past cultural traditions murabona ko wewe yiteguye kurengera ibyagezwe by'imico n'imigenzo, to speak to the heart of a person. kugira ngo avugane n'umutima w'umuntu. And that same Jesus is here today. Kandi uwo Yesu nyene niwe ari ngaho uyu munsi. He said in his word, Mu ijambo ryiwe yavuze ngo wherever 2 or 3 are gathered together, yaba abayuda baba bagiriki yabegeranirije hamwe. I am right here. Aho babiri canke batatu bakoraniye hamwe. He said, where 2 or 3 are gathered together, I'm right there in the midst of them. Yavuze ngo aho babiri canke batatu bakoraniye hamwe nzoba ndi hagati yabo. And this woman, Uyu mugore rero w'umusamariyakazi, she was minding her own business, wewe yari yitwararitse ubuzima bwiwe gusa. going through her daily routine. Wewe yariko yikorera ibikorwa vyiwe vya misi yose. She went to the well to draw water, Agenda kw'iriba kuvoma amazi. and she had no idea who Jesus was. Kandi nta cyumviro yari afise cyo kumumenyesha Yesu. Now this woman is a great debater. Uyu mugore rero aratwigisha ibitari bike. Religious matters were her specialty. Urumva ko yari afise ivyumviro bifatiye ku bunyedini n'amoko. Questions and arguments. Yari afise ivyumviro vyinshi womengo ni impari. And they were all designed Kandi vyose uko vyari bimeze to hide the deep inner need of her life. yabivuga kugira ngo agerageze kunyegeza no gutwikira ivyifuzo biri mu buzima bwiwe vyabuze inyishu. She was raising questions and debate, Wewe yashotse azana ibibazo, azana impari, trying to control the conversation kugira ngo arabe ko ico kiganiro cabe na Yesu ariwe yogiha intumbero, so she could hide the deep issues of her heart. kugira ngo arabe ko yonyegeza ingorane zikomeye ziri mu mutima wiwe. Sometimes I hear these same questions and arguments today. Kenshi nuno musi nkunze kumva abantu bazana ivyiyumviro nk'ivyo n'ibihari. Someone will say, Ukumva umuntu avuze ngo, why does God allow bad things to happen to good people? ni kubera iki Imana yemera ibibi bigashikira abantu bayo? Bujumbura, Yewe Bujumbura,
Do you want to know why bad things happen in the world? mbega muragomba kumenya igituma ibibi bishika mu isi. Jesus tells us Yesu aratubwira in the Gospel of John in chapter 10. mu butumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana igice c'icumi. He said the thief comes to steal, kill, and destroy. Havuga ngo umusuma azanwa no kwiba no kwica no gutikiza. In the Bible, Muri Bibiliya, thief is a word used to describe Satan. umusuma ni jambo bakoresheje bavuga kuri Satani. And Jesus was letting everyone know. Sorry. He let everyone know Kandi Yesu yarazi umuntu wari we wese exactly who the source of those bad things really are. Yesu yarazi inkomoko y'ivyo bibi vyose. It is Satan. Yarazi ko ari Satani yazanye ivyo vyose. He comes to steal, kill, and destroy. Yazanywe no kwiba, kwica no gutikiza. He actually hates you Mwame muzi ko Satani uyo arabanka because you bear the image of God. kuko yakubonye akubonamwo ishusho y'Imana. Satan was not made in the image of God. Mwibuke ko Satani we ataremwe mu ishusho y'Imana. But you are God's creation. Ariko wewe waremwe n'Imana. You are the apple of his eye. Wewe ufise agaciro mu nyonga z'Imana. And Jesus said, Kandi Yesu yavuze ngo the thief comes to steal, kill, and destroy. umusuma azanwa no kwiba, kwica no gutikiza. But listen to what Jesus said next. Ariko wumva ico Yesu yashishikaye avuga. He said, I came to give you life. Ariko jeho nazanywe no kuguha ubugingo. Abundant life. Ubugingo busagutse. If you believe that, Bujumbura, say amen. Eba Bujumbura nimba wizera ivyo vuga uti amen. Jesus came to give you life. Yesu yazanywe no kuguha ubugingo. But listen to what else God said. Ariko subira umvirize nibi navyo Imana yavuze. He said, I call heaven and earth as witnesses today. Yavuze ngo uyu munsi mfashe ijuru n'isi kwicabona. That I have set before you life and death. Nashize imbere yawe ubugingo n'urupfu. Blessing and cursing. Nashize imbere yawe imihezagiro n'imivumo. Oh, that you would choose life. Wewe kuri wowe wese azohitamwo ubugingo. That you and your descendants may live. Wewe n'uruvyaro rwawe muzobaho. God came, he sent his son. Imana yararungitse umwana wayo to make it possible kugira ngo ivyo bishoboke. For you to choose life over death. Uronke ubwo burenganzira bwo guhitamwo ubugingo canke urupfu. Blessing over cursing. Uhitemwo imihezagiro canke imivumo. That you might experience the abundant life that Jesus promised you. Kandi yaje kugira ngo ubwo bugingo busagutse Yesu yatuzaniye ushobore kuburonka. Jesus not only promised you abundant life. Yesu ntiyarangirije kudusezeranira ubugingo busagutse gusa. He purchased that abundant life with his own life. Nubwo bugingo yarabutangiye ikiguzi mu gutanga amaraso yiwe. The Bible says, Bibiliya ivuga ngo thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sorry, come back to that one. Your word is a lamp to my feet. Aha, ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge byanje n'umuco mu nzira zanje. Some people will say, hari abavuga bati, the Bible is an old book. Bibiliya ni igitabo gishaje. It's not relevant for me today. Ico si igitabo cogira ico kimbwiye uno munsi. But you've never heard someone say, ariko ubu maze kumva umuntu avuga ngo the sun is old so it no longer gives me heat. Izuba rirashaje singikeneye umuco waryo. Amen. Muravyumva? The Bible Bibiliya is alive and powerful.
ni igitabo kirimo ubugingo n'ubushobozi, sharper than any two-edged sword. nta gisumbya inkomezi ibyagiye bibaho mu myaka yose. And it is the power of God unto salvation. Kandi ubwo butumwa bwo muri Bibiliya buhesha agakiza uwizeye wese. This woman had useless religious arguments. Uyu mukenyezi w'umusamariyakazi yari afise amajambo menshi afatiye ku bunyedini. And Jesus was standing in front of her. Hanyuma Yesu ahagarara imbere yiwe. And he said to her, aramubwira ati, if you knew who was standing in front of you, iyaba wari wamenye uguhagaze imbere, you would ask a better question. Wari kuba wabajije ibibazo vy'ikimazi gusumba ivyo uri kuravuga. Is that really the question that keeps you awake at night? Ubwo ico nico kibazo vy'ukuri kurajishinga ku murango no mwijoro. This woman came with surface questions. Uyu mukenyezi yazanye ibibazo vy'ukuri bitagira kamaro. Trying to control the conversation. Kugira ngo arabe ko ari we yotumbereza ikiyaga rikagirana na Yesu. Bujumbura. Yewe Bujumbura. Jesus did not come to soothe your feelings. Uyu munsi Yesu azanywe no guhindura ivyo biri mu mutima wawe. He came to save your soul. Yazanywe no gukiza ubugingo bwawe. And he came to destroy the works of the devil. Kandi yazanywe no gusangangura ibikorwa vy'umurwanizi. The Bible says, Bibiliya ivuga ngo, the purpose for the Son of Man being manifested icyatumye umwana w'Imana hishurwa is to destroy the works of the devil. Ngo yaje kugira ngo asangangure ibikorwa vya wa murwanizi. To destroy the network of sin Yaje ngo adukure muri iyo minyororo y'icyaha. that is plaguing your life. Iyo minyororo isa n'iyaboshe ubugingo bwawe. And so the woman said to him, Rero uyu mugore arabarira Yesu ati, Sir, ati mushinga ntahe, you're touching more than the surface. ndumva ko amajambo yawe ashika kure gusumba aha hafi umuntu yogarukiza ivyimviro. Jesus pulled the plug out of the bottom of the boat. Yesu ijambo ryiwe ryameze nk'iri kwega ubwo ico kintu cyari gifundikiye ivyimviro vy'uwo mugore, so that the water could drain out. kugira ngo ijambo ry'Imana rikwege shirahabona ibiri mu mutima wiwe. Jesus sees your deepest problem. Yesu arabona neza ingorane yawe hari yibwina. He sees your fears. Arakumva kandi arakubona neza uko wiyumva muri wewe. He sees your shame. Arabona ibiguteye isoni. And he said to this lady, acabwira uyu mugore, you are settling for less than the best. ibintu ukora wewe bikujana mu gihombo gusumvya uko vyokujana kubirushirije kuba vyiza. He said, I offer you living water. Jewe ngomba kuguha amazi y'ubugingo. And Jesus pulled the plug. Hanyuma Yesu asandukuye ico gifundikizo ku bugingo bw'umuntu. Not to shame her, ariko ntiyabikoze nk'ugomba kumukoza isoni, but to drain out all of the sin and the sludge in her life. ariko yabikoze kugira ngo arabe ko yokwega biriya vyaha vyabaye muri we ubuzima bwiwe bwose abishira habona. Because he wanted to fill her kuko yagomba kumukiza with living water. amukirishe ayo mazi y'ubugingo. Amen. Amen. And that same Jesus uwo Yesu rero uwo nyene is here today. ari ngaho uyu munsi, And he says to everyone who can hear my voice, kandi ariko arabarira uwo wese ashobora kumvira ijwi ryanje, bring me your fear. nzanira uwo mutima wawe uko nyene uri. Bring me your problems. nzanira izo ngorane zawe. Bring me your shame. nzanira ivyo vyaguteye ubumaramare. I will clean it out. ndaza kuvyeza
ndabifasa ndabigukureko and replace it with the living water. hanyuma ndabisubirize amazi y'ubugingo. Can you say amen, Bujumbura? muti amen banyabujumbura. Amen. Amen. A man in a sinking boat Iyo umuntu ari mu bwato bugomba kuzama does not need a tranquilizer. ntakenera ikintu cy'ibihari bimujana mu bindi bintu. A man in a sinking boat umuntu ari mu bwato bugomba kuzama does not need an antibiotic. ntakeneye kumuha antibiyotike yo kumufufahaza ububabare. A man in a sinking boat umuntu ari mu bwato bugomba kuzama needs a savior. akeneye umukiza, umutabazi. And Jesus is reaching out his hand to you today. Kandi Yesu ariko araramvura ukuboko kwiwe akugutumbereje uyu munsi. And he's saying, live and not die. Akakubwira ngo va ngaho uri, va muri urwo rupfu ugomba gupfa. Come unto me, nuze kuri jewe, all who are weary and heavy laden, mwebwe mwese munanijwe and I will give you rest. ndaheza ndabahe kuruhuka. Say amen, Bujumbura. Yewe Bujumbura uti amen. Bujumbura. Yewe Bujumbura. No church can save you. Nta shengero rishobora kugukiza. Because no church died for you. Kuko nta shengero ryagupfiriye. Are you with me? Mbega turi kumwe. Jesus did not come to the earth to give you a church. Yesu ntiyaje mwisi ngo aguhe ishengero. He came to give you life. Ariko yazanywe no kuguha ubugingo. He came to make it possible for you yaje kugira ngo ibintu kuri wewe bikunde bishoboke. To have a relationship with a holy God. Bikunde usubire ugiranire imigenderanire n'Imana yera. When Jesus died on the cross of Calvary, igihe Yesu yapfira ku musaraba w'i Karuvari, he emptied all of our sin. yiyambitse ibyaha byacu byose. All of our sickness. Indwara zacu zose yarazikoreye. All of our fear. Ubwoba bwacu bwose yarabutwaye. All of our shame. Isoni n'ubumaramare bwose yarabidukuyeko. All of our bondage. Imigozi yari tuboshe yose yarayidukuyeko. He took it onto himself. Byose avyishirako. He paid a ransom. Acatanga impongano canke iciru. He purchased your debt. Yarakurihiye ideni, umwenda. And he gave us the opportunity acaduha amahirwe to be set free from sin and death. Yo kubohoka tukava mu migozi y'icyaha n'urupfu. Amen, Bujumbura. Amen, Bujumbura. Jesus touched the heart of this woman. Yesu rero acarakora ku mutima w'uyu mugore w'umusamariyakazi. Her innermost being. Hari ibwina mu bugingo bwiwe. And what did she do? Mbega uyo mugore yaciye akora iki? The Bible tells us Bibiliya yatubwiye ngo that she put down her water pot. Yaciye afata wa mubindi yari kashaka kuvomamwa ushira hasi. And she ran into her village. Acarirukanga hariya mu gisagara. And she told those people about Jesus. Acabarira abantu bo muri ico gisagara amakuru y'ivya Yesu. She said, I met a man arababwira ati nahuye n'umuntu who told me everything about my life. Yambariye ubuzima bwanje bwose ivyo nakoze mu kubaho kwanje. And then she said, yongera aravuga ati could this be the Christ? Ati hari naho uyo ariwe Kristo. Aciye basidukana niyo nkabaza kuraba Yesu. They came to Jesus like she did. Baza kuri Yesu nkuko umugore yabikoze. This woman, uyo mugore, who was living a very deep life of sin, yari yarashitse kure mu buzima bw'ikinyabyaha.
He told her that she had had 5 husbands. yavuze ko yari yabanye n'abagabo batanu, And that the man that she was now living with was not her husband. Yesu aramubwira ati umaze kwigera abagabo batanu kandi n'ufise ubu si uwawe. And in an instant, kandi rero mu bundi buryo muri iri jambo Jesus touched her life. ni ukuvuga ngo Yesu ariko akora ahababaza mu bugingo bw'uwo mugore And transformed her kugira ngo arabe ko yomuhindura from a woman lost in sin ahinduka ave kuba umugore yatakariye mu byaha and turned her into an evangelist hanyuma amuhindure uvuga ubutumwa bwiza who went to her village. wa wundi ashobora kwirukanga mu And all kibano of those people came to Jesus agahamagara abantu bose bakaza kuri Yesu because they saw the change in her life. kuko yabikoze kuko yari amaze kuronka impinduka mu buzima bwiwe. And I want you to know tonight, Nanje ndagomba uyu munsi ngumenye ngo tonight, muri uyu mugoroba you will leave your water pot at the well. Yesu araza kugukura ahantu agushika n'ahandi. You will drink of the living water. Uraza kwakira kuri ayo mazi y'ubugingo. And you'll leave this place hanyuma uve mu kibanza warimwo transformed, aguhingure uhinduke, carrying the abundant life that Jesus purchased for you. uheze ugenda ufise ubwo bugingo busagutse Yesu agomba kuguha. If you believe that, Bujumbura, say woo! Yes, yemwe banyabujumbura nimba muvyizera muvuga uko avuze. Woo! Woo! Wow! Hallelujah! Imana ishimwe. You know, I had an experience Murazi hari ibintu nabonye vyanshikiye somewhat like this woman at the well. Bisa n'iyi nkuru y'uyu mugore kuri iryo riba. Like her, I was living a life deep in sin. Uko uwo mugore yarabayeho nanje narabayeho mu buzima bwashitse kure rwose mu byaha. And at the lowest point in my life, naringeze ahantu hasi cyane mu kubaho kwanje, when I felt empty and miserable, naringeze ahantu numva ko atakintu ngifise muri jewe kandi ivyo byantera amarushwa menshi. And no amount of alcohol would help me. Naho nanywa inzoga nyinshi gute ntivyamfasha. There were no drugs that would numb the misery in my life. Nta rumogi cyangwa ibiyayuramutwe naho nabinywa vyagira ico bimfashije mu bugingo. No amount of sex could satisfy me. Naho naja mu bushurashuzi n'ubusambanyi ntivyambumba. And I turned to Jesus. Hanyuma amaherezo mpindukirira Yesu. And he gave me that living water acarampa kuri ayo mazi y'ubugingo so that I would never thirst again. kugira ngo sinsubire kugira inyota y'ivyo vyaho ukundi. And this is what happened. Rero uko vyagenze. Mama, would you stand up, come just outside of the tent and wave to the people so they can see you? Mufasoni muduza amaboko ishengero ribabone. Muramubona umukenyezi wiwe. Oh, they don't see her. They don't see her? Come on. Just Mama is shy. Narababwiye ko uyu mukenyezi wanje numufasoni w'isoni. Can you see her now? Ubu muramubona? Yes. Just like the woman at the well, after I accepted Jesus Christ as my Savior, I went to, she was my girlfriend at the time.
We were living in sin. ariko rero twe nawe twari tubayeho mu vyaha. And I came to her hanyuma ndaheza ndaza kuri we and I told her what had happened in my life. ndamubwira ibihejeje kunshikira mu bugingo bwanje. And how Jesus forgave me. ingene Yesu amaze kumparira ivyaha. And how he came into my life. n'ingene yamaze gufata ikibanza mu bugingo bwanje. And he changed me. akampindura. Now, Mama does not come from a Christian home. uyu mukenyezi ntavuka mu muryango w'abantu bizera Kristo. Her father was a very angry man. papa wiwe yari umuntu akazishavu cyane. He was an alcoholic. yari umugabo aboregwa cyane. And she knew nothing about Christ. kandi nta kintu uyu muntu yari azi kuvyerekeye Kristo. But she saw the change in my life. ariko yarabonye ivyahindutse mu bugingo bwanje. And she did not even know who Jesus was. kandi ico gihe nta n'ikintu na kimwe yari azi kuri Yesu. But she said, ariko acaravuga ati if God can change this man, ati nimba Imana yashoboye guhindura uyu mugabo, I need that in my life. nanje ndakeneye iyo Mana mu bugingo bwanje. Amen. Hallelujah. That same Jesus is here tonight. ico nico Yesu agomba gukora uyu munsi. And if you come to him, bisaba gusa kuza kuri we. he will forgive you of your sin. araguharira ivyaha vyawe. You see, I know how some of you think. ndazi ivyo bamwe muri mwebwe muriko muriyumvira. You think that you've done too much. hari abariko baravuga ngo je nakoze ivyaha vyinshi cyane. Too much sin. ivyaha vyinshi cyane. You've gone too far. nashitse kure. And the devil wants you to believe kandi ico Satani agomba nuko ushishikara kwiyumvira gutyo that you have sinned too much for God to forgive you. yuko wacumuye cyane ku buryo Imana itoba ikikubabarira. But I want you to know the devil is a liar. ariko nsubire nkubwire ko Satani ari umubeshi. He comes to steal, kill, and destroy. yazanywe no kwiba, kwica no gutikiza. And there's nothing you have done kandi nta kintu na kimwe wakoze that could ever cause God cyotuma Imana to turn his back on you. igutera ibitugu ikanka kuguhindukira. There's a story in the Bible hari inkuru dusoma muri Bibiliya about a lost son. kuri wa mwana w'icyangazi. He had taken his inheritance yari yafashe itunga ryose umuragi wiwe kwa se, and he squandered it aragenda. Bibiri ivuga ngo avyayayisha hariya mu vyaha, in drunkenness and sex. mu busambanyi no mu kaboregwe. He wasted all of his inheritance. bwa butunzi bwose ryari nk'iragi kuri se arabwonona. And one day he was starving. hagera ahantu rero ababara aramererwa nabi cyane. He was eating what the pigs eat. yarasigaye arya ivyateguriwe ingurube. And he said to himself, ariko araheza aribwira ati even the servants in my father's house eat better than this. n'abashumba bo mu nzu kwa data barafise ivyo barya bagasigaza. And he decided to return to his father's home. acafata ingingo rero yo gusubira mu nzu kwa se. And the Bible says kandi Bibiri ivuga ngo his father ngo se was waiting at the front of the house. yaramurorereye ahagaze imbere y'inzu. Every day he looked, iminsi yose yamarika areraguza, hoping to see his son come home. yizera ko umunsi urizi nazobona umwana wiwe agarutse muhira. Every day he prayed for his son to come home. iminsi yose yamasenga ngo umwana agaruke mu rugo. And when he saw his son maze umunsi yabona uwo mwana wiwe coming from far away, amubona arika akiri kure, he ran to his son yiruka amusanganira, with his arms open wide. yuguruye amaboko y'ukumugumbira, He put a ring on his finger acamwambika impeta, and he told them to kill the fatted calf. acabwira abashumba biwe abakozi ngo
mumubagira and imasinuze they were going to celebrate. baca bategura umunsi mukuru For this son of mine was lost, kuko uwo mwana yari yarazimiye and now he is found. none yagarutse. Amen, Bujumbura. Haleluya. Yewe Bujumbura, Would you please stand to your feet with me? muhaguruka aho muri muhaguruke hagarara. This is a holy moment. Uyu ni umwanya w'igiciro kandi wejejwe. This is your opportunity Aka niko kanya kawe to make the most important decision of your life. kugira ngo ufate ingingo ihambaye cyane mu bugingo bwawe. I could ask you this question many different ways, Ndashobora kubabaza iki kibazo mu buryo butandukanye. but in order to cut through all of the excuses and justifications, Ariko kugira ngo ndakurinde kwisigura muri byinshi, I offer this simple question to you. nkundira ndakubaza iki kibazo cyoroshe. So if you would be so helpful as to bow your heads and close your eyes. Kandi ndagusabe, nibaza ko byoheza bikagufasha, wuname imbere y'Imana kandi uhumirize. Because I do not want you to be distracted by anything. Impamvu tusaba abantu gukora ivyo ni ukugira ngo hatagira ikibasamaza hirya no hino. This is your moment. Uyu ni umwanya wawe. If you died tonight, Mbega vyoshika uyu munsi urupfu rukagutwara, do you know for sure mbega urazi neza that you would spend eternity with Jesus in heaven? yuko woca uja kubaho ibihe bidashira mu ijuru uri kumwe na Yesu? I did not ask you if you attend church. Sindiko ndakubaza yuko uri umunyeshengero azaja mu ishengero imisi yose. I did not ask you if you come from a Christian home. Kandi sindiko ndakubaza ibikuranga byanditse ku ikarata karanga muntu yawe. I'm only interested Jewe ikintu nitwararitse ni in kimwe, your one honest answer kandi ucishure n'umutima uri mukuri. to this one honest question. Iki kibazo ucishura n'umutima uri mukuri. If you died tonight, Mbega vyoshikwe uyu munsi urupfu do rukagutwara, you know for sure ubwo urumva neza udakekeranya that you would spend eternity with Jesus in heaven? yuko woca uja mu ijuru ukabana na Yesu ibihe bidashira? If your answer to my question Nimba rero inyishu kuri ico kibazo is anything other than a resounding yes, nimba ari wumva harimo ibindi bintu atari egome, if you have any doubt in your heart ukaba wumva ubikekeranya mu mutima about where you will spend eternity, kuri ico kibazo cyo kumenya aho woca uja kubaho ibihe bidashira, please raise your hand in the air so I can see it. ugasanga wumva ubifisemo inkeka, duza ukuboko I bagufasha. want to pray for you. Ngira ndagusengere, duza ukuboko. Amen. I see many hands. Ndabona amaboko menshi yadugijwe. Many hands. Amaboko menshi yadugijwe. Now here's what I want you to do. Rero umvirize ikindi kintu ndabasaba mukora. On the count of 3, Ngira mparure gushika kuri gatatu. I want you to step out from where you are Ninamara kuvuga guharura gatatu, ndagusaba uve aho hantu uri and run to this place of prayer. ucuzunirukanga ushike muri iki kibanza cyategekanijwe ngo bagusengere. You who are far away, Aho ukuri kose naho uri hariya kure. if I were you, I'd start coming now. Nimba wumvise mvuze nti ingo, Don't let anything stand in the way. ntihagire ikintu na kimwe kikuzibira. Let nothing come between you and Jesus tonight. Ntihagire ikintu na kimwe coba hagati yawe na Yesu kuri uyu mugoroba. Are you ready, Bujumbura? Mbega Bujumbura muriteguye? 1, Rimwe, 2, kabiri, 3. gatatu. Come now. Nimuze rero. Come quickly. Abagomba kwakira Yesu nimuze. Come quickly wherever you are. Nimunyaruke aho mwa muri hose. Ya Yesu, damu ya Yesu. Nyuma yanyu
I'm going to pray a prayer with you right now. ngira dufatikanye ndabasengera isengesho muri aka kanya. And I want you to repeat this prayer out loud after me. Kandi ndabasaba ko muza gusubiramo ibyo mvuze muri uko gusenga kandi mubivuge n'ijwi ryumvikana. Jesus said, if you will confess me before men, Yesu yavuze ngo niwanyatura imbere y'abantu, I'll confess you before my Father in heaven. nanje nzokwemanga imbere ya Data mu ijuru. So when you pray this prayer together with me, rero mwitegure mwumva mwiteguye gusengera isengesho agiye kubasengera. Jesus is confessing your name to the Father. Yesu azoheza avuga izina ryawe imbere ya Data. Amen. Amen. So repeat this prayer out loud after me. Rero muze gusubiramwo n'ijwi ryumvikana. Lift your hands to the Lord. Duza amaboko muyatumbereze kuhoraho Imana yacu. Heavenly Father, Data wo mu ijuru, I admit that I have sinned. ndemera ko nagucumuyeko. I believe Jesus died for my sins. Kandi nizera ko Yesu yapfuye ngo nkize ibyaha. And he rose from the grave Kandi yazutse ava mu mva. to give me victory Kugira ngo ampe intsinzi. over sin and death. Intsinzi ku cyaha no ku rupfu. I confess my sinfulness Ndatuye ibyaha byanje. Kandi ndakira imbabazi zawe. I repent and turn away from my sin. Ndihanye kandi ndahindukiye mva mu byaha. Please forgive me of my sin. Ndakwinginze umparire ibyaha byanje byose. I invite you into my life. Ndaguhaye ikaze mu bugingo bwanje. Come in and make me a new person. Nuze muri jewe ungire icyaremwe gisha. From this day forward, Guhera uno munsi kugeza ibihe byose. I confess that Jesus Christ is my Savior. Ndatuye ko Yesu uri umwami wanje. And the Lord of my life. Kandi ukaba n'umukiza w'ubugingo bwanje. In the name of Jesus I pray. Ndabisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Let's give the Lord a hand, Bujumbura. Reka tumereze amaboko yacu mu ijuru dushima. Hallelujah. Hallelujah. Now all of you who have prayed with me, Rero mwese mumaze kwifatanya nanje muri iryo sengesho. if it would be more comfortable for you to stand, you can stand. Rero nimba mwumva byo batuma mugubwa neza guhaguruka ndabasabe muhaguruke. I want to talk to you for just one more moment. Ngomba kugira icyo tuvuganye mu kanya gatoya. Welcome to the family of God. Turabaha ikaze mu muryango w'Imana. You're a member of God's family. Ubu rero murabo mu muryango w'Imana. No one can vote you into God's family. Kandi nta muntu n'umwe yo gusohora gukura mu muryango w'Imana. And no one can vote you out. Nta muntu rero wo kugusohora. We are members of the spiritual family of God. Twese turaba mu muryango w'Imana mu buryo bw'impemu. The Bible says, Bibiliya ivuga ngo whoever calls upon the name of the Lord ngo umuntu wese azokwambaza izina ry'Uhoraho will be saved. azokizwa. Amen. Amen. I have 3 questions for you who prayed that prayer with me. Mfise ibibazo bitatu ngomba kubaza mwebwe duhejeje gufatanya gusenga. And I see all of you. Mwese ndababona. Are you ready for the questions? Mbega muriteguye kwishura ku bibazo bitatu? Number 1. Ikibazo ca mbere. Did you call upon the name of the Lord? Mbega woba warigeze
wigeze wambaza izina ry'uhoraho? Amen. Amen. Question number 2. Ikibazo kigira kabiri. Does God lie? Mbega Imana yobibesha? Question number 3. Ikibazo cya gatatu. Are you saved? Mbega wakijijwe? Yes. Amen. Amen. You called upon the name of the Lord, Tukiraha mwambaje izina ry'uhoraho, and God does not lie. kandi Imana twambaje ntibesha. So by the authority of God's holy word, Kuko Imana ntizi kubesha mu ijambo and ryayo. as a minister of the gospel of Jesus Christ, Kandi nk'umukozi w'ubutumwa bwiza bwa Yesu I Kristo, tell you today that you are saved. ndagomba kukwemerera uyu munsi ndakwemeza ko You are wakijijwe. born again. Mwavutse ubwa kabiri. Your sins are forgiven, Ibyaha byanyu byahariwe. and you're on your way to heaven because you have Jesus in your heart. Kandi ubu naho mwopfa mwoja mu ijuru ko Yesu ari muri mwebwe. Amen. Now, Bujumbura, Yewe Bujumbura, Jesus said, Yesu yavuze ngo all of heaven rejoices ngo ijuru ryose rinezererwa hamwe over one lost sinner coming home. mu gihe umunyabyaha umwe yihanye akagaruka ku Mana. That means that there's a party going on in heaven right Nukuvuga now ngo muri aka kanya mu ijuru bari mu munsi mukuru, in honor of every one of you. umunsi mukuru wo kunezererwa mwese mumaze kwakira Yesu. Amen. Amen. So let's lift up our voices Rero reka tuduze ijwi and join with the angels in heaven twifatanye n'abamarayika bo mu ijuru, and give God praise hanyuma dushime kandi dutazire for the Imana great thing He has done. kubw'igitangaza imaze kudukorera. On the count of 3, are you ready? Rero ndaharura gatatu, muriteguye 1, kuduza ijwi mushima Imana? Rimwe, 2, kabiri, 3. gatatu. Hallelujah! Woo! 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 Hallelujah! Amen. Amen. Now we have many evangelists who are here tonight, Rero uyu munsi turi kumwe n'abavugabutumwa benshi, and they want to give you a booklet. kandi hariho udutabo twategekanijwe baca babaha. Will you make me a promise? Reka ariko munsezeranire ikintu. If I give you this book, Mbega ninaguha ako gatabo, will you read it tonight? by'ukuri uyu mugoroba uriteguye kugasoma? Thank you. Murakoze cyane. This book will help you. Ako gatabo kazobafasha gose. It will encourage you. N'agatabo gashobora kubatera intege. And it's going to explain to you exactly what took place in your life. N'agatabo niwagasoma kaza kugusobanurira ikintu kimaze kwinjira muri wewe kubw'ibi bibaye. When you prayed that prayer with me. Igihe wasenga rijya sengesho. Why are we waiting? I promise you the books are here. Nabasezeraniye ko utwo dutabo turi hano. I've seen them with my own eyes. Kandi sinabeshe kuko utwo dutabo natubonesheje amaso yanje. Yeah, they're coming now. Nibaza ko utwo dutabo turiko turaza. Okay, so let's sing while these books are distributed. Reka rero tube turaririmba mu kanya utwo dutabo bariko baradutanga. It will look like this. N'agatabo gasa nk'uko mubona naka. Make sure you get this book Ndabasabe ntihagire ugenda ataronsa aka gatabo. and read it tonight. Kandi wiyemeze kugasoma. This is our gift to you.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. azobara amahirwe kuri jewe to pray for you tonight. mu gihe munkundira tukarangiza ndabasengeye kuri uyu mugoroba. If you need God to touch you tonight, nimba hari umuntu yumva ko akeneye ku kuboko kw'Imana kumukora ko uyu munsi, you need healing or a miracle, umuntu yumva ko akeneye ko Imana imukorera igitangaza, I invite you to come here now. ubu rero n'umwanya wo gusengerwa ku mutwaro, and I'm going to pray for ukeneye you. ko Imana igukorera igitangaza. Yiteguye gusengera umuntu wese afite umutwaro akeneye ko Imana imukorera igitangaza. You can come now. Murahawe ikaze, nimuze abagomba ku kuboko koraho kubakorako ukabakorera igitangaza. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, niguse, niguse, Yesu, ukinigusa
me on the platform as we pray. abungere muze hano mwifatanye nawe mu mwanya agomba gusenga rino sengesho. Niguse, ukinigusa wewe, nitakuwa salama. Niguse, Yesu wewe, Baba, ukinigusa wewe, nitakuwa salama. I want you to know Ndagomba mumenye ibi, it is my sincere privilege to pray for you. numva ari iteka rikomeye cyane Imana impaye kubasengera muri uyu mwanya. Mama has joined me Murabona ko umukenyezi wanje yamaze kuza, and these great men of God be n'abariya bakozi b'Imana bungere b'ishengero, because they're people of faith. kuko muri abantu n'abantu b'ukwizera. Please allow me to teach you just one thing before I pray. Munkundire ndabigisha ikintu kimwe gusa imbere yuko tubasengera. God Imana is not moved by your need. Imana ntihungabanishwa n'ivyo ukeneye wewe. He's moved by your faith. Igituma Imana ihaguruka ikagira icyo ikoze si impuhwe yakugiriye, ni ukwizera kwawe. He cares about your needs, Irakwitayeho mu vyankenerwa vyawe, but your faith ariko ukwizera kwawe provokes God gutuma Imana to act on your behalf. igira icyo igukoreye. The Bible says Bibiliya ivuga ngo God sent forth His word ngo Imana ituma ijambo ryayo and He healed them. hanyuma ikariteramira kugira ngo rikore icyo yaritumye, And delivered them from all of their destruction. kandi iryo jambo rikakubohora rikagukura mu ngoyi zose. As I pray for you tonight, Rero mu mwanya ngiye kubasengera kuri uyu mugoroba, stretch forth your faith and grab a hold of God's word. ni mucakira ukwizera kwanyu mu guhuze n'amasezerano yo mu ijambo ry'Imana. Amen. Because I'm sure Kuko ndazi neza that God is going to touch you tonight. ko Imana igiye kugukorako aya mahanga. Amen. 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 Hallelujah. Le rogo bohondo la robosa. Shinda la rabasiako. Ni peke hete le rebesiete. Ni gobo hoto la robosioto. Nunda la rabasiaka mabando la robosa. Roshanda la raboro kobose. Roshinda la bakahata dabasi. Kila mababata la roboso. Katalaba masama babondo la robosa. Katalaba masiondo. Rohoya masama bapa. Kasika la robosiete. Zukale rasha sura masama babate. Kipa kahata la robosioto. Reba gahata la robosiondo la roboso. Sukala rabaga hata la roboso. Nebogo hondo la robosiete. Nibaga hata la rabia samabato. Rosha babandiete. Mamvrobo boboso. Rombombrosike rebese. Mamvrista mabanda la roboso. Vobon rosha bohogi ata la basiete. La prasente ala bagasi ata la robosiando. Mio bogo honda la robosa. Hata la rabaka hati yese. Miguel Rebeshi Otto la Roboso. Reshabaga hata la rabasiete. Miga shahata la rabasi Otto la Roboso. Mogo hotondo la robosiete. Hiba babaga hata la rabaso. Father, I come to you in the name of
Jesus, data ndaje kuri wewe mu izina rya Yesu, on behalf of every person in front of me, mwami nje kubw'aba bantu bari imbere y'inyonga zawe, I thank you, Father, ndagushimiye data that your word says yuko ijambo ryawe rivuga ngo you anointed Jesus of Nazareth wasutse amavuta kuri Yesu w'i with Nazareti the Holy Ghost and power, umuha mpwemu yera w'ubushobozi, and he went forth doing good kugira ngo abe ugirira neza and abantu, healing all hanyuma ashobore gukiza bose who were oppressed by the devil. abo bose bari batwajwe amanyama Hallelujah. n'umurwanizi. Thank you, Jesus. Haleluya, urakoze I Yesu. thank you, Father, that your word says mwami ndagushima ko ijambo ryawe ribohora, whatever I bind on earth ko umuzigo wose uri ku muntu will be bound in heaven, yuko ivyari bibosha aba bantu bigira bibohwe mu ijuru, and whatever I loose on earth hanyuma icyo cyose cyari kibangamiye ubugingo bwabo will be loosed in heaven. abo babohoke mu ijuru no So mu isi. in the name of Mu Jesus, izina rya Yesu Kristo I cancel ndacagaguye every assignment of the wicked one over your life. ndasambuye imigabo yose yari ihagaze imbere y'ubugingo In bwanyu the name of Jesus, mu izina rya Yesu Kristo I bind it now. ndafashe mpiri, I call for the blood of Jesus ndahamagaye amaraso ya Yesu to flow down kugira ngo yururuke through your family bloodline ashike kuri mwebwe no ku miryango yanyu, and through your history. hanyuma muri kahise n'uburyo mubayeho The blood of Jesus amaraso ya Yesu separates you abatandukanye, from every family altar abakure ku bicaniro byo mu miryango iwanyu, that has been raised up to a false God. ibicaniro byababujije kumenya Imana. The blood of Jesus covers you. Amaraso ya Yesu nabatwikire, The blood of Jesus cleanses you. amaraso ya Yesu nabuhagire, The blood of Jesus separates you. amaraso ya Yesu nabatandukanye, The blood of Jesus sets you free. amaraso ya Yesu nabagira bidegembya. In the name of Mu Jesus, izina rya Yesu Kristo I bind all sickness and disease ndafashe mpiri indwara zose n'ubumuga bwose, from the top of your head kuva ku mutwe to the soles of your feet. kugeza ku birenge. Pain must leave now. Wa mubabaro n'uburibwe vayo mu izina rya Yesu. Inflammation, leave now. Usohoke uve muri iyi mibiri y'aba bantu muri aka kanya. High blood pressure, Umutima utera nabi bow to the name of Jesus. nuve muri aba bantu mu izina rya Yesu. Paralysis, Nibakomere, kanseri n'ikire, I bind you now in the name of Jesus. ndategetse iyo ndwara ngo ive muri aba bantu mu izina rya Yesu. I speak to cancer, Ndavugana na kanseri iri mu bantu you foul spirit. ngo ni mu muriro wa mpemu yera, I curse you dead now ndaguturije muri aka kanya in the name of mu Jesus. izina rya Yesu Kristo. I speak to your bodies right now, Ndavugana n'imibiri yanyu muri aka kanya, to the muscles and the ligaments, imitsi, amagufa n'imisokoro, to the bloodstream and the skin, amaraso n'imitsi, to every organ, bone, and joint. mu magufa no mu misokoro. I command you now to release sickness and disease. Ndavuga ngo indwara z'uburyo bwose ziveho mu izina rya Yesu. And I command you to receive. Kandi ndategeka ngo abera b'Imana mwakire, pokea, Receive. nimwakire. In the name of Jesus, Haleluya, mu izina rya Yesu Kristo. I loose healing Ndavuze ngo gukira kubashikire into your body mu mibiri yanyu, from the top of your head kuva mu bwonko bw'umutwe to the soles of your feet. kugeza hariya mu bwonko bw'ibirenge. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, mu
kubw'amaraso ya Yesu katika Kristo, jina la Yesu. mw'izina rya Yesu Kristo, Pokea, nimwakire, pokea, nimwakire, pokea nimwakire ugukira. moto, Ya muriro, moto, umuriro w'Imana, fire umuriro in w'Imana, the name of Jesus. mw'izina rya Yesu From the Kristo, top of your head kuva mu mutwe to the soles of your feet, kugeza mu bworo bw'ibirenge, I say to you in the name of Jesus, ndababohoje mw'izina rya Yesu. according to your faith, Nk'uko kwizera kwanyu kuri, let it be unto you mwakire isezerano ry'Imana in the name of Jesus. mw'izina rya Yesu Kristo, Be healed. nimukire. Amina. Amen, Amen. amen, Hallelujah. amen. Can I teach you one more thing? Muragomba ndabigisha ikindi kintu kimwe. The difference between a miracle and a healing. Hariho itandukaniro hagati y'igitangaza no gukira indwara. Miracles are instant. Igitangaza gikoreka ako kanya nyene, Healing is often progressive. ariko gukira indwara birashobora kuza biza buhoro buhoro. As sure as I'm standing here right now, Igituma mubona mpagaze ngaho imbere yanyu muri aka kanya, there are many people here that have been healed. ndumva mu mutima nemezwa ko muri mwebwe hariho abantu bagiye gukira muri aka kanya nyene, Right now. uyu mwanya nyene. So what I want you to do Rero ikintu nobasaba is, if you came here with the shoulder pain or problems, a headache or something like that, nimba hari umuntu yari yaje yumva atikoma mu bitugu, mu mbavu, mu mugongo, amenetse umutwe cyangwa ingorane nkamwe nizo, whatever you could not do before I prayed, nimba hari ikintu cyakugora gukora imbere yuko bagusengera, do it now. gikore noneho wumve ko wakize. Just begin to check your body. Gerageza mwinyiganza aho hantu hari habagoye, Whatever it is. sinza hariho we urahazi, nimba hari ahantu wari ufise umutwaro w'indwara. Some of you have been healed and you did not even know it. Hari n'abantu muhawe gukira mugabo mutazi ko mwari munagwaye, But now you do. ariko ubu noneho mumenye ngo murakize. Now be very honest with me. Ubu rero muba abanyakuri, If you feel different now, ukaba wumva hari ikintu vy'ukuri cyahindutse muri wewe, if you feel different from before we prayed, ikintu cyahindutse wave your hand hagati at me. y'ingene wari umeze bataragusengera n'ubu bamaze kugusengera. Wave your hand at me so I can see you. Umuntu yumva ashinga intahe ko hari ikintu cyahindutse muri we, aduze ukuboko ashinga intahe. Uh-huh. Yes. Uh-huh. See some. Yeah. Many. Uh-huh. Now, Ubu rero healings are often progressive. nababwiye ko ugukira bishobora kuza buhoro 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 buhoro. Some of you feel 25% better. Hari abantu nk'ubu biyumva ko hari ikintu cyahindutse neza nko ku rugezo rwa 25%. Some 50% or 70%. Ngo urushime Imana yagukijije. Hold on to your faith Hagarara mu kwizera kwawe and thank Him. hanyuma ushime Imana, Praise Him. umutazire. Just say, Heavenly Father, I thank you. Ubwire Imana uti data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye. I thank you that healing is my bread. Ndagushimiye ko uyu munsi umpaye ugukira nk'umutima wanje. I thank you that by your stripes I was healed. Ndagushima ko mu mishishagu yawe Kristo Yesu wampaye gukira indwara. And I stand on that healing today. Kandi ndacakiye uko gukira uyu munsi. If you will do that, Mu gihe wobigenza gutyo, some of you, before you reach the road, the street, bamwe muraza kubiraba imbere ko munaja bukajya amabarabara mutashe, you're going to realize that you're completely healed. hari umuntu aza kumva ati ega bwa bundi nakize rwose. Others, by the time you reach your home, cyangwa abandi namwe mu mwanya muza gushika muhira ku mugoroba mu ijoro, you're going to realize, uza kumva uti it's all gone.
kabundi bya bintu byaheze. Amen. Amen. Others of you, Abandi nabo muri mwebwe, when you wake up in the morning, hari naho muza kurara taco mwamenya ariko ejo muvyutse the condition you had today will no longer be there. usange uko mwari uno munsi ejo vyahindutse. Amen. Remember, God cares about your needs, Mwibuke ko Imana iratwitwararika mu vyankenerwa vyacu, but He's moved by your faith. ariko ikiyihagurutse ikagira icikoze no kwizera kwawe. Amen. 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 I love you very much. Ndabakunda cyane. Mungu awabariki sana. Imana ibahezagire cyane. Let me take just a moment to speak to our online audience. Sorry? Our online audience, the camera. Munkundire mvugane n'urya n'abantu bariko badukurikira hanze bizo bita en ligne, aha turiko dukurikirwa n'amahanga yose kubw'ajya amasanamu umuntu bariko barafata. Many of you have joined us across this country and around the world. Benshi mwavuye hirya no hino mw'isi, and you prayed that prayer of salvation with me. hanyuma kandi yo muri hirya no hino mwifatanije nanje muri iri sengesho ryo kwakira agakiza. I invite you to go to our website, rero ndabasaba ngo mugende ku kibuga cacu revivalnow.com. ngurukana makuru citwa revivalnow.com. You will find a big red button on the landings page. muraza kubona hari mugishika kuri iyo site muraza kubona ahantu babasaba ngo mwapfuye. It says I just got saved. bigusaba ko wandika ngo nakijijwe. If you click that button niwafyonda aho hantu and share your contact information with us, hanyuma ukandika ibikuranga barakubwira ivyo wandika, telefone, email n'ibindi, we will send you a digital copy of this material in the booklet that we gave. tuzoheza tukurungikire kanya gatabo mumaze ko nabahaye abantu n'ibindi bintu bishaka kubafasha mu nzira y'agakiza. I've seen many of your notifications already. Ndabona ko benshi mugiye kubikora. Many of you received Christ as your Savior last night. Benshi mwaraye mwakiriye Yesu mu masengesho y'ejo twakoze ngaha. I want you to know that I've seen every notification. Nagira ndababwire ko kuri site yacu maze kubona batari bake babikoze nkuko turiko turababwiye. And we're praying for you. Kandi twakomeje kubasengera. So just go to revivalnow.com. Rero genda ahantu usanga handitse ngo revivalnow.com. Click the red button on the front page. Nyuma ku rupapuro rwa mbere it says I just got saved. uce wandika uti jewe mperutse gukizwa mu gikorano. And follow the prompts from there. Hanyuma baraza kukubwira ibindi bakubaza uce ubikurikiza uko babikubwiye. Mungu awabariki sana. Imana ibahezagire cyane. Amen.